Acara ini disponsori oleh Pemirsa, pemerintah Kabupaten Bangli digelis mungkah malih kawéntenan pasar hewan Kayuambua ring Kecamatan Susut. Pamungkahan inucap nglanturang kebijakan Satgas Penanganan Penyakit Mulut dan Kuku PMK Bali sané sampun ngicénin wenang majeng kabupaten kota antuk mungkah malih pasar hewan. Kepala Dinas Pertanian, Ketahanan Pangan dan Perikanan Kabupaten Bangli, Made Alit Perwata maosang, sadurung pasar hewan kabungkah malih, paiketan dané rauh mangkin kantun mataki-taki, anutin pawarah saking Satgas Penanganan PMK Provinsi Bali, pamungkahan malih kawéntenan pasar hewan patut kajangkepin antuk panureksan miwah biosecurity ring pasar hewan. Punika mawinan yadiastun ring tanggal 27 Séptémber kapikélingin pinaka hari pasaran pasar hewan Kayuambua, nanging paiketan dané durung sida mawali mungkah pasar inucap. Karencanayang pasar hewan Kayuambua pacang mawali kabungkah, nemoning pikéling hari pasaran selanturnyané. Paiketan dané ring kabupatén polih amongan antuk nyelehin kahanan beburon sané kadol irika, ring sajeroning utsaha nambakin panglalah pinyungkan ring beburon punika, kalaksanayang biosecurity ring pasar hewan Kayuambua, silih tunggilnyané malarapan penyemprotan disinfektan, sakadi kauningin parikrama ternak ring pasar hewan Kayuambua, ring Kecamatan Susut kaandegan ajebos, daweg rahina Anggara tanggal 5 bulan Juli sané lintang. Pangandekan inucap kalaksanayang olih Pemkab Bangli sangkaning limbaknyané kasus penyakit mulut dan kuku ring samian ternak sampi ring Bali. Dayu Swarina, Bali Post, nguningayang.